Halo guys, jumpa lagi dengan channel BCM Motor. Oke teman-teman, kali ini saya akan berbagi pengalaman tentang motor Vario 125 new guys ya, yang seperti ini. Ini. Nah, kemarin saya sudah menginformasikan bagaimana suara mesin di KM 500-an guys ya. Kali ini saya akan menginformasikan bagaimana keadaan suara mesin di KM 1000-an guys ya. Kita cek. Oke. Nah, ini 1000 kilo lebih kita hidupkan mesinnya guys ya. Gimana suaranya guys ya? Apa lebih halus atau lebih kasar? Oke, kita dengarkan guys. Ini suara si PT nya guys. Kalau prediksi saya ini di KM 1000 lebih ini mesinnya tambah halus guys ya. Nah, mungkin sudah lama guys ya. Dan Ryanalnya itu benar caranya guys ya. Jadi mesinnya itu tambah halus.